Hola, hola amigos y amigas. Hoy estamos con un nuevo video. Amasoft Educación presenta curso de reparación de celulares. Bueno, en este video les vamos a mostrar cómo de fácil es reparar celulares para aquellos que quieran emprender en este negocio. Lo vamos a hacer un video de 10 minutos, cosa de que no les sature ni les haga algo tan difícil, y van a ver cómo de fácil es reparar celulares. Bueno, en sí casi la mayoría de los técnicos agarran estas bases y con esto y en base a esto hacen sus trabajos. Bueno, comencemos. Comencemos. Este es un curso básico que se va a presentar. ¿Qué herramientas necesito para empezar? Dos tipos de herramientas que son en base al hardware y al software. En cuanto al hardware, necesitamos cautín, necesitamos estación de aire caliente y cautín, crema o pasta para soldar o flux, uno de los dos. Necesitamos pinzas. Necesitamos destornilladores y una pinza especialmente para los pernos bien pequeñitos, para esos pernos que tal vez no podamos agarrar con estas pinzas de aquí que son grandes. Necesitamos borrador, necesitamos cotonetes y también necesitamos un pincel o algo para limpiar las placas. Necesitamos una lupa, necesitamos un multímetro y una fuente de poder. ¿Y qué necesitamos en cuestión al software? Necesitamos una laptop o una PC y lo más esencial, cajas de flasheo. Necesitamos cable USB o cables de las cajas, cable USB para el celular. Medidas de seguridad. ¿Qué medidas de seguridad? Sí o sí es obligatorio. Una manilla antiestática. No puse aquí la manta antiestática, pero es igual, si pueden. ¿Cómo funciona un teléfono celular? Bueno, ¿cómo funciona un teléfono? Aquí vamos a mostrarles que funciona en bloques. Y si se dan un poco de idea, será más fácil de solucionar el problema si lo dividen en estos bloques como se divide el teléfono. En tres bloques: módulo RF, módulo AF y área lógica. La área lógica. En el módulo RF se encuentra como la antena, el Bluetooth y toda la señal que está ahí. En el módulo AF se encuentra el micrófono o los altavoces, y en el área lógica el ROM, la RAM y los procesadores. Mantenimiento general. Cualquier cliente les va a traer un teléfono celular y les va a decir: hazmelo mantenimiento general, o quiero que me lo hagas una limpieza. Para eso necesitamos hacer tres siguientes pasos. 1. Verificar el cargador de la entrada y la entrada de audio, salida de sonido, el touch, y si funciona o no. Primeramente, siempre verificar si el teléfono está bien. No vaya a ser que el cliente les achaque o les diga que ustedes se lo han arruinado. Por eso siempre verificar que está el teléfono en buen estado.
y solo necesita el mantenimiento general. 2. Darle una limpieza de polvo. Bueno, una vez que ya hayan hecho la revisión completa del teléfono, darle desarmar el teléfono y darle una limpieza del polvo, biencito, limpiarlo bien. Y luego, una vez que hagan la limpieza del polvo, limpiar con alcohol isopropílico, con el pincel, limpiar biencito y ya va a estar, porque a veces se sulfatan las entradas de conexión, las conexiones del celular. Una vez hecho esto, armarlo bien, armar y verificar que todo funcione correctamente. Cuidado que se estén olvidando una conexión y todo. Por eso armar y verificar que funcione correctamente. Y luego entregarle al cliente. Ahora vamos a entrar al área de reparación de hardware y software del teléfono. Aquí necesitan sus herramientas que les pedí y una laptop o una PC. Su manta antiestática igual y su manilla. Hardware. ¿Qué problemas generalmente se muestran en un teléfono cuando reciben hardware? La entrada del cargador está dañada. A veces, la mayor de las veces van a entrar porque la entrada del cargador está dañada. Y revisan si hay conexión o no hay. Una vez eso que hayan detectado que la entrada del cargador esté dañado, desarman el teléfono y con cuidado ponen la flux o pasta de soldar, la crema de soldar, y lo hacen calentar con la estación de aire caliente. Lo hacen calentar y se va a soltar ahí. Luego posteriormente le dan una soldada con la nueva entrada de carga. 2. Pantalla rota. Generalmente igual siempre lo hacen casos celulares y las pantallas a veces rotas. Dependiendo del modelo y de todo, verificar en YouTube cómo desarmar y armar. Hay hartos videos de eso. 3. Daño de placa. Ahí es cuando se tiene que trabajar ya con electrónica, y eso vamos a estar viendo en otros videos. Aprovechando que les estoy haciendo otros videos, les comento que este curso es teórico, 100% teórico. Para los que quieran tomar la práctica, pueden venir a Amasoft y inscribirse a los cursos que vamos a estar dando. Ahí también, si quieren un video de la práctica, me dicen para que se los haga, cómo hacer las soldaduras, cómo hacer el mantenimiento. Bueno, continuemos. Software. Cuando el software está mal, son los siguientes problemas más comunes que están. Teléfono colgado. Siempre sabe estar colgado o no sabe qué le dar. Hay que verificar si es la batería, darle una reiniciada, quitar la batería y volver a dar. Simplemente eso sabe ser el problema. Algo muy sencillo, y claro, de ese trabajo no tienen por qué cobrar o decirle que han hecho un trabajo que no han hecho. Solamente decirle al cliente que solamente se ha colgado y le he reiniciado. Y bueno, ustedes ya lo verifican qué está pasando ahí, pero solamente sabe ser ese el problema. 2. Se queda en el logo. En ahí sí necesita un flasheo con computador o laptop. Van a ir buscan una página que sea de confianza y descargan su software del modelo del celular. Y luego posteriormente lo flashean en el celular. 3. La señal no funciona. Ahí sabe ser cuando la antena de red se sabe arruinar y hay que cambiar otro, o sabe estar reportado el email, y ahí hay que hacer un trabajo más profundo, pero
ahí ya ustedes lo ven que sí hacen, pero generalmente no es algo ilegal y es su riesgo eso. Pero en cuanto al trabajo de la, si está mal la antena, cambiarlo y va a dar todo bien, o la entrada de chip. Actualización del software. En ahí es cuando tenemos que actualizar con el Wi-Fi o con una computadora mediante un flasheo. Y eso. Bueno, este previo curso lo hemos presentado como a modo de que se den cuenta de cómo es este curso de reparación de celulares o este emprendimiento y puedan, si quieren, emprendan este negocio. Y para más videos nos pueden pedir en los comentarios en los comentarios nos pueden pedir cualquier video que quieran. Y así. Y cualquier otra duda me comenten y me dicen. Bueno, eso es todo por hoy, amigos.